Halo Mama and Dad, kembali lagi dengan saya Dr. Aisyah, spesialis anak. Kali ini saya akan menjawab pertanyaan dari Mam, yaitu mengapa anaknya sudah mengalami batuk pilek lebih dari 2 minggu. Batuk pilek pada anak tentunya bisa menyebabkan rewel yang terus-menerus hingga tidak mau tidur, dan yang lebih parah bisa menyebabkan penurunan nafsu makan hingga berat badannya menurun. Nah, yang perlu Mom and Dad ketahui, batuk pilek ini tidak hanya disebabkan oleh penyakit infeksi, bisa saja akibat dari alergi yang dipicu oleh perubahan cuaca seperti alergi dingin, debu, dan sebagainya. Lalu bagaimana cara mengatasinya? Jika diberikan ASI, maka teruskan pemberian ASI karena di dalam ASI terkandung berbagai antibodi dan melindungi bayi agar tidak terpajan alergen. Berikan asupan nutrisi yang bergizi, ASI dan MPASI supaya mendukung